Wagner Group yaukira boma la Vladimir Putin. Pano balanda kale mizinda iwiri imene akuyilamulira. Agwetsa helicopter komanso alanda barracks ya asilikali ku dera la Rostov. Cholinga chawo akufuna kuti Putin achotse pa mpando mkulu wa asilikali ankhondo komanso Minister of Defense. Komabe akuluakulu a Russia alengeza kuti Wagner ikufuna kulanda boma ndipo akuyenera kulandira chilango. Amene akutsogolera chombo chimenechi ndi mkulu wa Wagner, Mr. Prigozhin. Iyeyu ndi best friend wa Putin kuyambira kalekale, komanso amachokera tawuni imodzi ya St. Petersburg. Atamaliza sekondari yake, Prigozhin anajoyina magulu a chifwamba ndipo anali armed robber. Mchaka cha 1980 pamene anali ndi zaka 24, apolisi anammanga pa mlandu wa kuba. Anagamulidwa kukhala ku ndende zaka 13. He spent 10 years in prison ndipo anamutulutsa mchaka cha 1990. Kuyambira nthawi imeneyi Prigozhin ankakhalira kwawo ku St. Petersburg kumene amapanga business yogulitsa ma hot dogs. 1995 anatsegula restaurant yaikulu kwambiri komanso anali ndi kampani yogulitsa zakudya imene imatchedwa kuti Concord. Vladimir Putin atayamba kulamulira dziko mchaka cha 1999, Prigozhin analemera modabwitsa. Mu 2001 anawina contract yopereka zakudya ku State House. Mu 2012 anawina contract ya $200 million kuti azipereka zakudya kwa anasukulu. Mu 2015 anawina contract ya $1 billion kuti azipereka zakudya kwa asilikali ankhondo. Pamene ndikulankhula apa, iyeyo analemera kwambiri. Ali ndi nyumba zapamwamba, magalimoto, makampani, private jets, komanso ali ndi ndalama zokwana $1 billion. Anthu ambiri ku Russia amamudzudzula chifukwa cha katangale, komabe dandaulo lawo silimamveka chifukwa iyeyu amacheza kwambiri ndi Putin. Prigozhin alibe udindo ena uliwonse wa boma, koma amalandira ulemu kuposa nduna. Nthawi zina amaloledwa kupezeka mamiting ofunikira boma, mamiting okhuza za chitetezo, okhuza za intelligence, ngakhalenso mamiting okhuza za chuma. Iye amapezeka koma chikhalidwe alibe udindo wina uliwonse wa boma, sa advisor, sinduna, komanso samagwira ntchito mboma. Mu 2018 tinamuona kuchita zokambirana ndi Vladimir Putin komanso president wa ku Madagascar. Zonse zimene zimachitikazi sizimasangalatsa nduna komanso akuluakulu ankhondo. Ena mpaka anapita kukamuchenjeza Putin kuti asamale ndi mkulu ameneyo, koma Putin sanamvere. 2014 pamene Russia inalanda Crimea, mdziko lomwe munabuka gulu lankhondo lotchedwa Wagner. Inu mukudziwa kuti malamulo a Russia amaletsa munthu aliyense kukhazikitsa gulu lankhondo, koma 2014 munthu wina wake anaphwanya lamulo ndi kuyambitsa Wagner Group. Zigawenga za gulu limeneli zinkatumizidwa ku Syria, Crimea, komanso zina zimatumizidwa ku Africa, maiko a Mozambique, Mali, Burkina Faso, komanso Equatorial Guinea. Itayamba nkhondo ku Ukraine mu 2022, Mr. Prigozhin anabwera poyera ndi kulengeza kuti iwowo ndiye mwini wake wa gulu la Wagner. Mmene ndafotokozera poyamba kuti Wagner anayamba 2014 pamene kumachitika chipwirikiti ku Crimea, koma anthu sanadziwe kuti amene anayambitsa gulu limene ndi ndani. 2022 itayambika nkhondo mwezi wa February ku Ukraine, Prigozhin anabwera poyera ndi kulengeza kuti ineyo ndiye mwini wake, founder wa Wagner Group. Mu nthawi imeneyi Prigozhin ankalemba ntchito zigawenga zakunja komanso akaidi ndi kumatumiza ku Ukraine. Mkulu wa nkhondo komanso Minister of Defense sanasangalale ndi mfundo imene Prigozhin amachita yotenga akaidi kumatumiza ku nkhondo. Onsewo anapita kwa Putin kukadandaula kumupempha kuti aletse zimenezi, koma Putin sanamvere. Masiku ochepa chabe atapita kukamudandaula kuti Bwana Putin,
musamalole Prigozhin kumapita ku ndende kumakatenga akaidi kuti azikamenya nkhondo ku Ukraine. Putin atakana kumvera zimenezi, anachepesa mphamvu za mkulu wa asilikali ankhondo. Anamuwuza kuti asiye kuyang'anira operation ya ku Ukraine. Anasankha asilikali wina wotchedwa General Slovikin kuti alowe m'malo mwake. Mukamvetsera bwinobwino mukhoza kuona kuti Putin amakonda kwambiri mkulu amene Prigozhin, chifukwa akuluakulu ankhondo aja ndi Minister of Defense ataona kuti Prigozhin akupita ku ndende kumakatenga akaidi kumakamenya nkhondo ku Ukraine, anapita kumuwuza kuti bwana, zimene sizabwino, mumuwuze Prigozhin asiye kutenga akaidi kumapita nawo ku Ukraine. Putin ananena kuti inunso ndinu nani? Nthawi yomweyo anamuchepesera mphamvu mkulu wa asilikali ankhondo kumuwuza kuti iweyo usamayang'anirenso nkhondo imene ikuchitika ku Ukraine, ndisankha munthu wina. Anasankha General Slovikin amene analowa m'malo mwake. Zitachitika zimenezi, Wagner anamasuka ndi kuyamba kutumiza akaidi ku nkhondo. Tinamvapo za akaidi ambirimbiri amene anafera ku nkhondo pamene anali ku prison ya Russia. Nyamata wina ndi uja ku Zambia amene anamutenga chifukwa mawauza ona kuti inuyo mukapita ku nkhondo mukakhala 6 months tikutulutsani tikupasani ndalama muzipita kwanu, ndiye kuti sentence yanu ikhala kuti atha. Akaidi ambiri anatengeka ndi kumapita ku nkhondo ku Ukraine, ena anafera konko. Mbali nayi asilikali ambiri a Russia sanali okondwa ndi zimene amapanga Putin pomapereka mphamvu zambiri kwa zigawenga. Iwo anali ndi mantha kuti mkulu amene Prigozhin akhoza kudzaukira kutsogolo kwake. Kuonjeza pamenepa, akuluakulu a Wagner kuphatikizanso Prigozhin amadana kwambiri ndi akuluakulu ankhondo ngakhalenso Putin inner circle. Zonse zimene zimachitikazi kumatenga akaidi kumatumiza ku nkhondo, amene amuyikira kumbuyo anali Putin yekha. Atakwanisa kugonjetsa asilikali a Ukraine ku Bakhmut, Prigozhin anayambapo kulankhula mwano komanso kunyoza asilikali a Russia. Nthawi yake anauza dziko lapansi ponena kuti Wagner is the most experienced army in the world. Anapitiriza kumanyoza Minister of Defense pamodzi ndi akuluakulu ankhondo. Anachenjeza kuti President Putin akachita chibwana ndiye kuti anthu aku Russia adzayambisa revolution ndi kumuchotsa pa mpando. Mawu amenewa sanasangalatse Putin ndi nduna zake. Anakumana mkachipinda komata ndi kugwirizana zofuna kuthana ndi Prigozhin before it's too late. Apapa ndikuwuzeni mwachidule kunena kuti Minister of Defense Mr. Sergei Shoigu sanali kukonda ndi kutulusidwa kwa akaidi ena opsa kwambiri ku ndende, chifukwa akaidi amene amatuluka kumeneko ena analona kuti life in prison, ena anali kuti anapha anthu, ena zinali zigawenga, komanso ena anali mbava zopsa kwambiri. Ndiye Minister of Defense sanali kukonda ndi kutulusidwa kwa anthu amenewa. Anachenjeza kuti zimene zikapitirira ndiye kuti Wagner idzakhala chiopsezo chachikulu kutsogolo. Anapempha President Putin kuti aletse ntchitidwe yotenga akaidi ndi kumatumiza ku nkhondo m'dziko la Ukraine. Putin anamvera ndi malangizo amenewa. Mwezi wa January chaka chino anabwezeretsa mphamvu za mkulu wa nkhondo amenenso ali number 1 enemy wa Prigozhin. Pamene panambira mavuto onse. Wagner inaletsedwa kulemba ntchito akaidi, komanso Prigozhin anawuzidwa kuti azilemba chilichonse chimene akufuna pa nkhondo imene ikuchitika ku Ukraine, chifukwa iye uja zida zonse zimene amagwisa ntchito kandi matanki amazitenga kuchoka ku Russia. Ndiye Vladimir Putin adabwezeretsa mphamvu za Army Chief of Staff amenenso ali number 1 enemy wa Prigozhin. Prigozhin sanasangalale, analikwiya kwambiri chifukwa mkulu ameneyu analetsa gulu la Wagner kumalemba ntchito akaidi amene ali ku ndende, komanso anamuwuza iyeyo kunena kuti azilemba chilichonse chimene akufuna kwa iyeyo. Koma chifukwa chodzitenga kukula, iyeyu samapempha chifukwa ameneyu ndi mdani wake. Chimene amachita, amapita pa wireless ndi kuyamba kunyoza asilikali a Russia. Pa 5 May ananyoza Putin, Minister of Defense, komanso mkulu amene wankhondo. 4 days later, pa 9 May anabwerezanso kunyoza president. Mukamvetsera bwinobwino ma speech yake, zimangoonetsadi kuti the guy has lost contact with Putin sometime back, chifukwa amaonesa kuti iye samalumikiza ndi Putin, ndi amayankhula mwamkwiyo kuti Putin amve uthenga umenewo. Kumayambiriro a mwezi uno, Parliament ya ku Russia inakhazikitsa lamulo.
magulu onse amene akuthandiza pa nkhondo ya ku Ukraine ayenera kukhala pansi pa Minister of Defense. Prigozhin atamva lamulo limeneli anapitanso pa wailesi ndi kulengeza kuti wasiya kumenya nkhondo. Ndinafotokoza kale kunena kuti Prigozhin amadana kwambiri ndi Minister of Defense Sergei Shoigu komanso mkulu wa asilikali nkhondo wa ku Russia. Ndiye January 2023 Putin anabwezesa mphamvu za mkulu ameneyu mkulu wa nkhondo kuti aziyang'anira zimene zikuchitika ku Ukraine, kusonyeza kuti Prigozhin ngati akufuna zida za nkhondo akuyenda kumpempha yeye. Kwa Prigozhin amanderera munthuyu ndiye sanafune kuti azimpempha, amangopita pa wailesi ndi kwamba kunyoza. Wagner italengeza kuti yasiya kumenya nkhondo ku Ukraine inauzidwa ndi asilikali a Russia kuti ichoke, pamene Russia inatumizako gulu lina latsopano la ku Chechnya. Koma pamene amakonzekera zosamuka taona ziwembu zosiyanasiyana zikuchitika ku Russia. Nthawi nake mabomba awiri anaponyedwa ku nyumba ya Putin. Zigawenga zakhala zikulowa ku Russia kudzera ku boda ndi Ukraine ndi kumachita ziwembu. Mizinga inaponyedwa mu mzinda wa Moscow, tinaziona zimene zikuchitika. Komanso panali mphekesera ina imene inamveka yonena kuti Prigozhin akumalumikizana ndi anyamata a Zelensky. Zonsezi zimangomveka ngati mphekesera pachiyambi. Mukumbukira last time ndinafotokozapo nena kuti Wagner ikuganizidwa kuti ndi imene aponya mabomba mu mzinda wa Moscow. Anthu ena amatsutsa. Ndiye mbanda kucha walero gulu limeneli linalowa ku Russia pochokera ku Ukraine. Panali zigawenga zoposa 20,000 zimene zikusogozedwa ndi Prigozhin. Anapita mu mzinda wa Rostov umene umapezeka chakumalire ndi dziko la Ukraine. Wagner yalanda mzinda onsewo, airport komanso ofesi ya asilikali. Polankhula ndi atolankhani iyeyo ananena kuti cholinga chake sikuti akufuna kulanda boma, koma akufuna kuchosa pa mpando mkulu wa asilikali nkhondo pamodzi ndi Minister of Defense. Palinso asilikali angapo amene akumpanga support. Asilikali amene wa aboma akumpanga support mkulu ameneyu, koma angobisala kaye chifukwa kupomangidwa. Pali former Deputy Minister of Defense Mr. Mikhail komanso former Deputy Commander General Roman Gavriloli. Akuluakulu awiri amene ndatchulawa zikuveka kuti ali wagulu a Wagner pamodzi ndi asilikali enanso amene amadana kwambiri ndi Putin.